Kei te rāpopoto haere te marama oro waiata o Aotearoa, me te aha, e huritao ana tētahi o ā tātou kaiwaiata i te putanga o tana kōpae waiata tuatahi, arā, i puta ake nei, i kō tata ake nei. Ko M. Hayley Walker tōna ingoa, engari, kei te mōhio tātou ki tōna ingoa waiata nei, ko Teia. Hei tā Muriwai Hei, ko tētahi o ngā kaingākautanga o Teia, he tuku iho i ōna mōhiotanga me tōna aroha nui ki tēnei mea ki te waiata, ki te whakatipuranga e whanake ake ana. He kaiwaiata e ngākaunui ana ki tōna ao Māori. Anō nei he kaiako e whāngai ana i te auahatanga o te āpōpō. Te whāngai i ngā tamariki me kī ki ngēnei waiata ōku, ā, kua titongia mō tēnei rohe, mō tēnei hapū, mō tēnei iwi. Ko Thea e arahi ana i te reanga hou o te ao auahatanga, e wero nei i ngā whakaaro o Ngāi Kuare. Whakakaha, whakamāia i a mātou anō whai muri i te tāmitanga e ngā tauiwi, me kī. Nō reira, āe, he mea hei whakanui anō i a mātou, hei whakatō i te tino rangatiratanga, me kī, i roto i a mātou, ngāi rangatahi Māori. Kātahi anō ka whakapāho i tāna kōpae tuatahi, a Te Kāhu. I tapaina tēnei kōpae i muri i te rirohanga o tōna kuia. Ka haramai te mahi a ngā kāhu ki ahau, ā, i ngā wā ka hokihoki mai ahau ki, ki konei, ki taku hau kāinga. Nō reira, i te whakaaro au, ā, tēnā pea kua hoki mai a ia, ā, hei kaitiaki mōku, ā, mā te kāhu. Ko te mana o roto e whakamana ana i tōna whakatipuranga, otirā tōna ūkaipō. Kei roto i ia o ngā waiata i runga i tēnei nā kōpae, ā, he pepeha, he whakatauki, he whakatauākī, ā, ngērā mea katoa kua tuituia, kua āta tuituia me kī. He reo wainene, he reo karanga, he reo Māori. Muriwai hei, Te Karere.